Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Behusúr maincóttu zulúmor cíkar bana forer, te beókkole óiya nóiya lagai donor zoriya. Kún goijja manúic ekzonor lac faiyé Osín átiyarwala Mogor lorasora goré dé zagat. Butidong Town Bazaror Boiddofarattú dóri loi gilgói dé híntu kessúre eri diyé ar hodúnoré bon gorí raikké. Bidecór hóboror surkí. Moti hámla goijjé Jordanot asé dé Israeli embasit. 10 zonor uore mara giyé Sudanor guccír bútoror hoijjat. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Farat asé dé Rohingya ókkol ekzon arekzon loi hotát yá oinno honó hamot anbon óile mottor tará kena uddár goríbolla gair koumor hañsé zai óiya nóiya hotá ókkol lagai dedde hían dinottú din Rohingyar somajor bútore bari zargói dé dahá zar. Nizor koumor bútottu lagai dergói dé híanor zoriya fulis militari ókkole moukattú faida hásil goríbolla nam híin loi farat ai óiya nóiya maincóre dóri mara dóra gorí lak lak koumor thiañ tará átai loi zargói. Butidong Town Bazarot asé dé Kiyandongor BGP ókkole hé farar Abdul Husen adde Solim loiyóttu ancto zon maincé óiya nóiya hotá ókkol lagai donor zoriya Bozzon Cóngor 51 bosór, 45 bosór adde 40 bosóijja Rohingya tin zonoré dóri loi giyé gói buli farattú hoiyé. Héndilla Butidongor Fuimalir BGPr gáñthittu yó 20 zon lóti BGP ókkol gelda hailla házinna 4 baze Ulapiye farat zai mosjidot nomás foredde manúic ekzon loiyóddo mouloicáf tin zonoré dóri gáñthit loi giyé gói. Híyar baade Butidong Sindongor Abdul Amin, Yusuf adde Muhibbullaye Yongcóngor BGP ókkolore óiya nóiya hóbor donor zoriya Cóngruwar sair zon Rohingyare gereftar gorí loi giyé gói buli farattú hoiyé. Rohingya ókkolor uore endilla nazuk hálot soledde thaimot foijjonto ek báiye arek báiyolla gair koumor hañsé hotá lagai di nizor báiyoré hóiranit feladde híanottún aró bodkismoti koumolla ar kessú ói nofaré buli Butidongor toónottú Rohingyar hórkoti ekzone hoiyé. Gelde cónibare góttu niyoli bilot giíl dé híntu ar górot wafes nuaiyé dé Butidong Sófarangor furan sekretari Abdur Rocid bin Soiyodoré roibar din binná gola haça hálotot hálor hañsát lot faiyé. Híbare ze zagat mora lot faiyé zaga hían bái agelóti átiyarwala Mog ókkol aza goré dé hían faijja ókkolor zana asé. Ziyánolla Abdur Rocídoré hítara maijjé buli faijja ókkole cubá gorédde hían farattú hoiyé. Rohingyar farat óileyó ehón ekzon hálika niyoli gúrafira gottí foijjonto dhoóñr óiye buli farattú hoiyé. Gelda háftat Butidong Town Bazar Ngerencó Boiddofarattú dóri loi gilgói dé 32 zon manúic híinoré Town Bazaror gáñthit toziya adde zulúm gorí baade 32 zonor bútottu thiañ fucá gunári loi 23 zonoré eri di ar baki no zonoré Butidongot foóñsai diyé dé hían hóbor faa giyé. No zonoré Butidongor ziyólot foóñsai diyé dé hítarar honó hosúri notái baade yó BGP adde militari ókkole dabi goijjé dé híin fura gorí nofaré dé híanolla hítarattú ziyólot zaa foredde buli farattú hoiyé. Ar ze manúicgín nahókkot dóri loi zai ziyólot fála rakédde hítararé honó kanuni ukil dóri tará behosúr de hían sóbut goríbolla honó Ruáingga ókkolóre hókumote mouka noder. Ar dóri bon gorí rakédde Ruáingga híinoré eri dibar nam nicáno dóredde dahá nozar. Ziyánolla koume háito nofadde adde hók nofadde híanor abas tulár fúañti fúañti Mongdho, Butidhong, Retidhong, Aikkafadde oinno oinno zaga ókkolóttu házar házar Ruáingga ókkolóre dóri ziyólot fála raikké dé hítararé eri dibolláiyó abas tulónnan bicí zoruri óiye. Bidecór hóbor. Jordánor razdánit asé dé Israelir embesir kompónor bútore áñtiyar solai duizon Jordáni mari félai arekzon Israelire nazuk zohóm goijjé. Mara giyé dé hítara 17 bosóijja Jordáni Muhámmod Jawada adde Bocór bóli hóspitalor zimmadare konfam gorí hoiyé. Ar zohóm faiyé dé híba Israeli embasir deputi dairektor, zibáre ehón foijjonto hóspitalot dabai gorér. Guli maramari óiye dé hádesa yían ehón foijjonto fulisor tahákitor tole asé bóli fulisor torfóttu hoiyé. Soudanor Fuk Darfur elakat átiyar asé dé dui guccír mazé maramari ói homot 10 zonor uore manúic mara giyé bóli lidar ekzone AFP niusot hoiyé. Sudanor Darfur elakattú UN adde Afrikan Yunionor larái goróiya ókkol homai félaibo hoói baade maramari ibá uçí aiccé dé bóli hoiyé. Yar ek mac age yó Arob Maliya adde Rizigit dui guccír mazé maramari óil dé híbat homot nozon manúic moijjíl dé asé. Ar bícen sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.